Pertama kali. Adi pasti Ni Luh. Ni Luh. Nyén, Ni Luh Kesuna Putih. Kesuna Putih. Kusuma Sari. Ah, bener beli ya suba ané madan I Luh Kusuma Sari. Dan kéngkén, tentang kéngkén ngalih Dwagung istrin tiang. Kal ngudiang, beli kal ngudiang ngalihang, beli kal ngudiang ngalihang. Dong bareng kéto daftar ya Dwagung. Adi, kéngkén beli. Kapan beli mai, mai, mai ke Gunung Kawi. Beli kal nyebut. Prajani beli orang kal nyebut, beli kal ngidang kal ajak beli cang nyebut-nyebut. Beli kal ajak beli cang. Ya, kal ajak beli ditu. Aduh. Ya. Kal ngudiang, oh yang sing. Eh, suba ada calon. Oh, yang suba ada calon yang suba tunangan dong. Saya ada harapan nih, bakal bangun istri tiangé. Wéh, niki napi ketagih? Aduh, yang sing nagih apa? Yang sing nagih sertifikat, sing nagih tanah. Pokoknya nanti ada bakal wayang, mesti kayak nyampat, mesti kayak nyakat. Tidur kan terus. Oké, di Karang Bunceng. Indah mendaki. Hei, berlian, wis, emas, permata. Itu di Lukluk gudang tanah lah. Emas, raja, diberikan emas. Apa ketagih? Orang beli, sekan-sekan sih yang orang jak beli, yang asing cinta jak beli, yang cinta nih jak beli Gedé Mudita. Ya. Tuh, ya, saya kayak bagus. Tuna-tuna. Ah, oh, sakit bener-bener nih. Bapak dan kepala kaleng. Penuh dengan main betul. Pas yang betul, paman coba. Apa yang ada? Oh, ya. Tuh, bener saja. Dah, belum gelap nih. Ini bagian mana royal? Ya. Ya, niki mau beli, ini tak ada. Buyar, buyar, buyar. Ada ngerayu-ngerayu. Masa yang lagi perkosa ini yang sing suka buyar-buyar, tapi yang cintanya jangan beli dong. Iya, betapa ada yang berubah. Woi, waliang, bro. Nggih. Sing ngawak wayang kuliah. Jadi niki sira. Sira niki uni. Wanen-wanen ngek niki wayang kuliah. Raja di Karang Buncing nggih. Wanen-wanen nggih nyaku leloli. Karang Buncing gitu. Oh. Dong kéné somah né paripurna naluh nu. Dong sing mesti kena oleh di Karang Buncing. Bas kaliwat solah cara kéto. Oh. Bas kéto patuh ada nih ya solah ya. Karena cinta. Kuliah penuh cinta aja yuk. Cinta kéngkén maksudnya tuh orang itu. Ulian tresna. Nah. Yén orang ulian tresna, bakal ngulas aku kenapa? Eh, tunggus Wiratama. Ilon aja. Yang barang ini lah. Boleh, boleh, boleh. Soalnya diciptakan kan, baru. Itu tanggung jawab. Oke, itu lagi. Oke, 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 oke. Iya, sih. Si Gedé Mudita, sing kan mula apa? Yang subuh ada solah-solah mari kosa anak lo. Weh, aduh, benar. Weh, mumpung aku di lihat lu. Yo, di dia nih, cocok, rebut, cacak. Bener. Eh, lawan nih. Oh, iya. Yes, yes. Ini, ini sama. Sampun, ampun, tangi, mriki, mriki sami, mriki. Guru, tolong, tolong, tidak, Guru. Aduh, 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 aduh. Iya. Siap, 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 siap. Aman lah. Mangku karo apa, Bising? Mangku. Mangku, mangku. Apa dong?